Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. .hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Panuturion dinam beribadah di HKBP Rawamangun. Parade diri 15 menit adorang mulai ni ibadah. Parade Bibel, buku ende, doho tata ibadah. Parade HP, manang gadget, asal hohom di nama ibadah. Maribadah di bagasan Habadiaon. Kurian nama ibadah online asa dipilih inganan nalungun jala marpahean na porman. Didohoti sude patonjing ni ibadah sahatu nasae. Horas madina maribadah hita. Tuhatta nama masu-masu. Oras madihita salutna andorang sotapuka parbenggota martang yang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Di pasu-pasuma naro di bagasan Tuhani. Naro di bagasan Tuhani. Nunga dilehot Tuhan debata, hati uron dihita, alani tapuji jala tapasangap magwarna. Marende mahita sian buku ende nomor 10 pitu et sada tolu.4.
Mar hite-hite guarni depata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Aidang tarpauli ujahan na asing, dukon dinaung ojaki, ima Yesus Kristusi, aisian asini rohado, ubahen na malua hamu, dalan hapor seaon, jala dada ala mangulahon patik silehon-lehon ni debatado. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, marlas ni rohado hami ditikion, ala boho sadarion 507 tahun ma reformasi Martin Luther, uha porsiai hamido 507 tahun na salpu, na dipargogi hodo na porsia iho ima Martin Luther, laho pajojokon Apolinon uria natutu, mardalan di bagasan hasitongan dohot hatigoran, marguru tuhatam, jalatak tas hujalo hami parbueni ulaun nai, di huria saat utikion, pasu-pasu masude jolma, nama kaporsyai ho, jalana toktong paimbaru dirina, asasun dengan rohana, songokko ale Jahoba debata, na dengan roha, uha porsyai hami, satu banua ginjang sogot, ale Jahoba, hodo partanobatuan nami, sejaluma tangyang nami, alani asini roham di hami. Amin. Puji
Pangihon hamuma patik ni debata di Minggu Reformasi Sadarion ima sian patik palimahon sahat patik pasapuluon. Patik palimahon ikon pasangapunu donatorasmu asa martuaho jala leleng mangulu di tano nanilehon ni Jahoba di Batam diho. Patik ponopon unang ho mamunu. Patik papituhon unang ho mangalakpup. Patik pawauluhon unang ho manakpo. Patik pasiahon unang ho oloh mahatindakon hata nasututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan niroham bagas ni donganmu, dang jadi haliang niroham dongan saripe di donganmu. Manang naposo bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan di donganmu. Ido saatna atong rapma mangido gogo tutu hatta lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan di bata say pargogoi mahami mangulahon nahubar tu patik. Amin. Tapauduk jala tapar serep marohata martang yang diadopan ni debata mangido hasesani saluhut dosata ujolona tahapor syaido ay nagirgirdo niat tondii alai galedo iat daging jala di bagasan daging nido marhuaso dosai alanii martang yang mahita di bagasan rohatabe mengakuhon akka dosa dohot panglasyota tu debata.
Di pardalanin ngulu siganup ari, jot-jot do hita makalupahon lomo ni rohani di bata. Jala lomuan do rohata mangulahon giot ni rohata sadiri. Jot-jot do hita dang barani, jala dang marsi tutu pajojokon hati goran ni di bata di ngulu parsaulata. Alani tapasatma agaleota di rohata tu di bata asa ditangihon hita. Asih maroham, jalase sama dosa nami alai Tuhan. Dingoluna marhuriape, jot-jodo hita holan makaholongi huriata sadiri. Marasing pakilalata, maradopon huria ni dongata na asing sian huriata. Ape huriaima parpunguan ni halak na porsiatu di bata. Di bagasan pangajarion ni huriata do dipatau hita manada asini rohani di bata na di paluan hita siad dosa. Huriaima pamatang ni Kristus na ikon marsi haholongan jala marsi urupan songon ruas ni pamatangi. Aisada do hita narap manjalo asi-asin sian debata alani di jolo debata. Rap mahita mangakuhon kahurangat tai. Asih maroham, sama dosa nami alai Tuhan. Di tonga-tongani parsarawata di masyarakat, jot-jot do hita talu laho maka jongjokon dame. Ape songon ruas ni huria ikon jongjong do hita mambuan dame. Mardame tudongan jolma. Jala mardame dohot tunasa na tinopa ni dibata ni portibion. Ngulu ni halak na porsyai ima laho pauli-ulihon na tinopa ni debata. Nuaeng di jolo ni debata tapangidoma asi ni rohana. Asih maroham, sama dosa nami alai Tuhan. Kita mangulu jala maringanan di negara na maragam ugamo dohot adat. Alai jot-jot do hita dang mangakui hadirion ni dongan naso sahaporseaon dohot hita akana maragam na taidai sasitong na gabi sada dalando di ngulu haporseauta laho patadahon debata sasada sado debatata jala ibana na manjadihon salut nai ido alana dang jadi pisroha mamereng dongan alai patut do hita masih haholongan ai rap warga negara Republik Indonesia do hita saluhutna rap mah hita mengakui hakurangat tai wadopan ni debata. Alai jala debata nami, na di benua gijang, pargogone sohatu dosan, parpenggan basa loho, saya mat pamuati maroham di hajatan nami, jala saya unang beingot akka dosa nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Para siroha jala pardingkan basa do Jahoba lambat tarimas jala para siroha godang dang dibahen tu hita hobar tu akka dosata jala dang dibalson tu hita hobar tu akka hajahatotta songan asini rohana ni ama-ama mida akka anakna asini rohana di Jahoba di akana makabiari ibana asangapon madi debata na digijang. Amin. Oh
Tajahama hatani debata nagabe turpuk epistel di minggu reformasi na tarsurat di 5 Musa bidu onom mamuka ayat sada rodi ayat setia. Tajahama marsikat sorin. Alayoddo tona aturan dohot uhum akan naung tinahon ni Jahoba debatam munai. Oda honoton tuhamu asa ulahon muna ditano sisoluhon munai dang taripar hamu tusi. Asa mahayalo tu Jahoba debatam jalan dotiho salut aturanna dohot tonana. Akana utunahon tuho songoliho nang anakmu nang pahukum salelingho mangulu asa tunggu pagajang umurmu. Atong pangihon mai ale Israel jalari koti mangulahon akai asa marhasonang ko jala asalam torop situtu hamu songon naung pinorbaga-baga ni Jahoba debatani aka opum tuho ditano abaoran ni susu dohot situak ni loba. Tangihon ma ale Israel anggo Jahoba debatatai Jahoba sasada sado. Jala ikon hahonganganmu Jahoba debatam sian nasa roham dohot sian nasa teatem dohot sian nasa gogom. Jala ikon para teatehononmu luhut hataon akan nahutonahon tuho sadarion. Jala ikon gogommu mengajarhon akai tu aka anakmu. Jala taringotanmu akai molo hudul-hudul ho di bagasan jabum. Manang mardalani ho di pardalanan, manang laho mudup peho, nang dung ehe muse. Jala ikon rahutonmu akai bahan partinadaan di atas tanganmu. Jala bahan parningotan di holang-holang ni matamu. Jala ikon suraton tonemu akai tutohang ni jabum dohot tu pangumbangamu ido satna. Martua do akan natumangihon hatani debata jala nom piopsa. Amin.
tindokon ma hapori saut tai songon hina tindakon ni dongata sahapor seaon isandok portebion rap mahita mandok au porsia di bata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangit do tanoon au porsia di Yesus Kristus anak ni di bata Jahoba nasasadai iman itu nubuhan si Maria naga begabian sianton di padbadia andorang soha bubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panghukuman di silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang natuat ubano turu dung ditanom namulak mangulu di ari patuluhon namanai ku surgo lahu dul siamon di bata Jahoba amanai pargogo naso hatusani isima ibana pai mamulak sogot tanoon manghukumi halak na mangulu dot namat au porsia ditundi parbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panialakan Kristen akan nabadia dohot dihasasani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu dosa nalak nang mate dohot dihangalungan nasora sudah amin. Pembacaan singkat Reformati Luther. Sejarah singkat reformasi dari Martin Luther. Martin Luther dikenal sebagai reformator Protestan. Beliau adalah seorang Jerman yang mereformasi gereja pada waktu itu disebut Katolik. Sekitar tahun 1517 dikenal dengan seorang yang sangat berani menempelkan 95 dalil yang dianggapnya tidak Kristiani. Di antara dalil yang direformasinya adalah mengenai indulgensia, yakni penjualan surat pengampunan dosa. Alkitab yang hanya dapat dibaca oleh pendeta dan tidak dapat dibaca oleh jemaat. Dalam pergumulannya di tempat persembunyian Baden Wartburg, Jerman, beliau menerjemahkan Alkitab Perjanjian Baru ke bahasa Jerman agar firman Tuhan dapat dibaca oleh jemaat. Di Wittenberg, beliau mengajar berkhotbah untuk memperluas pembaruan atau reformasinya ke seluruh Eropa. Pengajaran Martin Luther yang sangat terkenal adalah Solus Christi, Sola Gratia, Sola Fide, Sola Scriptura, Soli Deo Gloria, atau keselamatan adalah pemberian Allah kepada manusia di dalam Yesus Kristus. Manusia diselamatkan hanya oleh anugerahnya dalam Yesus Kristus hanya melalui iman. Manusia dapat yakin akan hal ini hanya oleh firman yang tertulis dalam Alkitab dan hanya melalui firman-Nya saja yang dapat menuntun kita dengan benar untuk mengucapkan kemuliaan bagi Allah. Martin Luther juga adalah penulis buku Katekismus yang merupakan pengajaran dasar iman Kristen. Buku ini diharapkan dimiliki oleh masing-masing keluarga jemaat Kristen Protestan. Pada tahun 1546, Martin Luther meninggal dunia, namun teologianya dan reformasinya masih diteruskan oleh gereja-gereja Protestan hingga saat ini. Roha muliate dohot puji-pujian tu debata Allah reformasi. Hamuliaun ma di debata ama anakna dohot tondi parbadia. Nunga dipilit ho naposo Martin Luther songon reformator di Huriami asa anggiat toktong marhaim baruon Huriami marojahan
tu pandindangion. Olan asini rohamdo na paluahon hami manang sola gratia. Olan alani hapursian tuho do asa terjalo hami haluaoni sola fide. Olan hatam do hata hasitongan sola skriptura. Jala di homa hamuliaon salelengna soli deo gloria. Hatam nabadiai paingoton hami asalam tugu maka porsyai haluan ni jolma ima ala asini roham naso tardodoi say hatam nabadiai ma manugihon hami asahot toktong di bagasan parsaoran nadenggan dohot aka dongan saha porsion uhud mangulu di bagasan haimbaruon. Tondi parbadeima mangalehon hagogon di hami laho mandalani ngulu nami asa margogo hami mangulu di tonga-tonga ni portibion nagok puaso haholomon dala tondim to di parbadeima manuturi hami tudalan dohot ulaon na hinalomohon ni roham na ikon si ulaonon nami. Kolong mima napasadahon dohot mangrahut hasadahon ni saluhut akan naporsia diho asa mangulu akan naporsiai di bagasan roha parasinisi rohaon songoko parasi rohai. Uhialala hamido godang pasu-pasum tungolu nami ajari mahami maka muliatehon salut nai asa tungbui hami mangargarhon sude aka ulaun dohot pakubasion nadinggan jala tigor di tonga-tonga ni portibion asa udapot hami pinauli ningolu na manjakon barita nauli. Amin. Uriani tuhata tabigi majolo titing nama sadi ingguta sadarion di bagasan saminggu 5 minggu reformasi tanggal 3 November 2024. Kunjungan pastoral Heporus HKBP Minggu sadarion di tanggal 3 November 2024. Heporus HKBP Pandita Dr. Robinson Butar-Butar Rodo mengebati Huriata HKBP Rawamangun ima kunjungan pastoral Jalamar Jamitado di Minggu pukul 10 WIB. Pertangyangan WIB Rabu tanggal 6 November 2024 sada WIB utan kayu manis di bagas ni keluarga Permin Panjaitan Boru Utagaul Jalan Rasa Mala Gang Skip RT Onom RW Onom Utan Kayu Selatan bagas pertangyangan ruang Timotius HKBP Rawamangun. 2. Wik duren sawit di bagas ni keluarga Edward Utabarat Anne Boru Tobing Jalan Antareja nomor 20 sada duren sawit Jakarta Timur. Tolu Wik Cipinang di bagas ni keluarga Bonardo Batubara calon Sintua Kartika Boru Gultom di Jalan Sodong Utaran Tolu nomor 54 RT 007 RW 017 Cipinang Pulau Gadung Jakarta Timur. 4. Wi Pulau Mas Kampung Baru di bagas ni keluarga Nyonya Simanjunta Sinta Uli Boru Manalu Jalan Cemara nomor 2 RT 010 RW 07 Pulau Mas Kampung Baru Jakarta Timur. Di hari Kamis tanggal 7 November 2024 Wi Rawasari Cempaka Putih di bagas ni keluarga evangelis Nyonya Sirait Rugun Boru Simajunta Jalan Cempaka Putih Timur 10 A nomor 10 sada Jakarta Pusat. Minggu Reformasi Minggu sadarion di tanggal 3 November 2024 ima hari parningotan reformasi 507 tahun Obartu si Ipatu Pahuriato parmingguan reformasi di sude parmingguan jala tapatu pado
marulaon nabadia. Pandidion nabadia tudak dana tapatupa hari Minggu tanggal 10 November 2024 di parmingguan pukul 10 WIB. Ruas ni huriata na naeng mamboan dana manjalo pandidion nabadia asa Roma mendaftar Uhud Marguru di hari Jumat tanggal 8 November 2024 pukul 10.30 di gereja. Jala dibuan ma surat pengantar sian sintuawi kartu keluarga huria dohot akte kelahiran dana purna bakti hasintuaon di minggu tanggal 10 November 2024 di parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriata do pelepasan purna bakti manang pensiun tu inang sintua Rospita Borusitorus sian WIB kampung pertanian ala nunga memasuki usia 65 tahun nah di tanggal 7 Oktober 2024. Konven Pandita Distrik Walu DKI Jakarta. Senin di tanggal 4 November 2024 di pukul 10 WIB di Patupa do Konven Pandita AKBP Distrik Walu DKI Jakarta marinangan di gereja HKBP Resort Cijantung Jakarta Timur. Pangula Nago Tiki dohot keluarga. Pandita pensiun dohot keluarga. Dohot Ina Sarpat asaman dohoti konpeni. Bulan diakoni HKBP Rawamangun. Bulan November 2024 di Totopon Huriata do gabe bulan diakoni HKBP Rawamangun. Ombartu program kerja dohot anggaran Dewan Diakonia manang seksi diakoni sosial, seksi pendidikan, seksi kesehatan dohot seksi kemasyarakatan. Torop doa kegiatan pinatupa diakonia tusude ruas ni huriata HKBP disude parmingguan tapatupa do papungu dana operasional marite amplop nat pinarade ni huriata tu program diakonia di tahun 2024 sude maruas ni huriata berpartisipasi marite pasu-pasu nang tajalo sian tuhata amplop di pasahat di pintu ni garejata marite petugas manang sian diakonia parehon ama AKBP Rawamangun tapatupa do kegiatan parehon ama AKBP Rawamangun 2024 dohot tema kaum bapak sebagai kepala dan imam di keluarga Efesus 5 ayat 20 panitia parehon ama mengundang sude ama asa mandohoti parehon i puncak parehon ama di Patupa ma di hari Minggu tanggal 10 November 2024. Seksi Perempuan Huria Manang SPH. Ibadah gabungan Perempuan Huria di Patupa hari Kamis tanggal 7 November 2024. Ibadah gabungan dimulai marite pemeriksaan kesehatan pukul 10 sahat pukul 10.05. Ibadah pukul 10.05 saat rodi pukul 10.60 dohot seminar kesehatan pukul 10.60 saat rodi 10.45 pemeriksaan kesehatan dohot seminar kesehatan bekerja sama dohot Rumah Sakit Kolombia tema seminar infeksi saluran kemih apa yang harus diketahui setiap perempuan jala di Patupa do pemeriksaan gratis asam urat tensi darah, gula darah, dohot kolesterol, sudema ina huriata mandohoti kegiatan ini. Titing neng marbagas, titing perjulu, naeng manjalo pasu-pasu parbagasan ma, Edward Iskandar Siagian, ruas ni AKBP Resort Petojo Jakarta, anak ni Amata Toga Siagian, tubuh ni Inata Dharma Borulingga, dohot Orwana, Maria Esrawati Boru Datuk Bara, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Penggilingan, Boru ni Amata, Pandita W Datuk Bara Nahinan, tubuh ni Inata G Boru Banjarnahor, pamas-masuan di hari Sabtu tanggal 10 November 2024 di HKBP Petojo Jakarta. Titing nang marbagas. Nunga manjalo pasu-pasu parbagasan ma, Jansen Papahan, ruas ni GPIB Pelita Jakarta, anak ni Amata, Richard Alomoan Papahan, tubuh ni Inata, Doharni Boru Simangusong, Dohot Orwana,
Margareta Aprilia Boru Sormin, ruas ni AKBP Rawamangun, wi Kampung Ambon, Boru ni Amata, Jongker Sormin, Tubuh ni Inata, Nora Elita Boru Panjaitan, Nunga Manjalo Pasu-Pasu Parbagasan, na di hari Sabtu tanggal 2 November 2024 di GPIB Pelita Jakarta. Tuhata mama masuk-masuk Parsari Peon, nasida, gabi Parsari Peon nadenggan di tongah-tongata. Tarlu mobi ma di joloni Tuhata. Ruas namoding, sada. Nah di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024, ngaju molo moding sahala ama. Robert Utapea, umur 70 tahun, inabaluan ni Inata, Tince Boru na 70, alamat Jalan Tegal Ambar RT 03 RW 010 nomor 54 Duren Sawit, Jakarta Timur, Wik Duren Sawit. Udean hari Selasa tanggal 20 Oktober 2024 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. 2. Nah di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024, ngaju molo moding sahala ama, Palti Sinaga, umur 70 tahun, inabaluan ni Inata, Duma Boru Huta Galung, alamat Jalan Pemuda Tolu RT 12 RW 02 nomor 3A, Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Tegalan. Udean di hari Rabu tanggal 30 Oktober 2024 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Tolu. Nah di hari Senin tanggal 20 Oktober 2024, ngaju molo moding sada dana, marojahan pardomuan marpaung. Jumolo moding sada naposo, marojaan pardomuan marpaung, umur 50 tahun, anak niamata Raden Marpaung Nahinan, tubuh ni Inata Dewita Boru Siregar, alamat Jalan Cempaka Putih Timur Onom nomor 10 Jakarta Pusat, Wi Rawasari Cempaka Putih. Udean hari Selasa tanggal 20 Oktober 2024 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. 4. Nah di hari Rabu tanggal 30 Oktober 2024, ngaju molo moding salah Ina, Ima Rilen Nirnani Boru Sagala, umur 56 tahun, inabaluon ni Amata, Willy Arton Saing, alamat Jalan Kayu Manis, Walugang Salam 10 Sada, RT 017 RW 08, nomor 164, Jakarta Timur, Wi Utan Kayu Manis. Udean hari Jumat tanggal 1 November 2024 di TPU Menteng Pulo. Tuhata mana mangaleon gogo doho pangapulion di keluarga nati ninggalon. Pelean dohot akka udut di buah-buah, tajahama di arotas titing nang pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debata ma akka barita masa dohot ulaon akka sipatu foto bahen sangat di gowarna. Songoni ma titing di huriata di minggu sadarion. Mau liate.
Kami ni dibata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Puriani Tuhata na marpungu di bagasan tikion, barita nauli na sahat tuhita di mingguta sadarion, laos tapestahon do ima perayaan parningotan 507 tahun reformasi Martin Luther di bagasan sadarion di tonga-tonga ni Huriata yang sesungguhnya adalah 7 Oktober yang lalu alai sadarion ma boy tahalason marhite parminggota sadarion. Alanido amang dohot inang nienet do sian hata ni debata nagabi barita nauli dihita na tersurat di Markus 12 mamuka sian ayat 20 walu sahat rodi ayat 34 songonomma didok disi takas ma tapayhut-ihut. Na dibege si boto surat sahalak donasida nama sialusani gabe Roma ibana jumonok dung ditada dengan ni alus ni Yesus disukun ma ibana dia do patik na mangat sian patiki sudena dialusi Yesus ma ibana didokma odo patik na mangat tangihon ma ale Israel Tuhan sasadado Tuhan debatatay jala haholonganmu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam sian nasa roham dohot sian nasa gogom ia patik paiduana odo haholonganmu dodongan mi songon dirim patik na mangat sian na duai dang adong jadi didok si boto suratima tu ibana tikos didok ho guru opar tu hasitongan sada do debata jala dangadong na asing dukon ni ibana jala makaholongi ibana sian nasa ate-ate sian nasa roha doho sian nasa gugu uhud makaholongi dongan songon diri niba umangat doi sian saluhut akapelean situtungon nang pelean na asing pe dung dibege Yesus patas na maralus ninna mamadok ibana dang sadia dauho sian harajao ni debata olat ni i dang adong benahum roha pasukun sukun ibana ido sahat ni turpukta makaholongi dihaholongi nunga jojot tabegi hataon jala jojot do tahatahon amanginang bahkan mungkin nunga taulahon ra di bagasan ngolutah alai marhite turpu jamita di bagasan sadarion imasian Markus 12 ayat 20 lalu saat rodi tolu pelopati kembali hita dipaingot asa totong hita gabe parholong totong hita gabe parholong makaholongi debata dohot makaholongi dongan jolma
sada pangajarion ni Jesus do turpukon imana borhat sian suku-sukun ni sahalak si boto surat tu Jesus nama dok nakanin di bagasan turpuki dia do umangat sian patiki sudena dia do nau tibbo dia do nau rikot sian patiki sudena ala adong do di halat Yahudi 610 patik mereka pecah itu, mereka kembangkan itu 10 patik ni si Musa gabe 610 di sarana asamura atu sata amang do inang songon Pancasila 5 isi ni Pancasilai dibahen ma butir-butirna butir Pancasila imana parjolo ketuhanan yang Maha Esa dibahen ma butir-butirna atar songoni mana kanin ima patik na 10 mereka terjemahkan itu mereka tafsirkan itu menjadi 613 patik 240 lumai ima marumang pareta jala 315 marumang ora-ora boy tabayakon amang dohot inang ala ni gudang ni patik gabe jujut matubu suku-sukun di rohani halak dia mapatik na mangat siya nakapatik na godangi naking si 610 tului itu naking taida dia duplalui na dibege si boto surat sahalak donasida nama siya lusani gabe Roma ibana jumonok dung ditada dengan ni alus ni Jesus disukun maibana dia do patik na mangat sian patiki sudena sian 610 tului jala dia lu si Jesus do marojahan tu inti pangajarion ni ima na pinasahat ni debata tu bangso Israel marhites Musa na digoari ima sema Israel ima na tarsurat di epistel tanakanin sian 5 Musa onom ayat 4 sahat rodi ayat 5 digoari doi sema Israel tangihon ma ale Israel anggo Jahoba de batatai Jahoba sasadasado monoteisme jala merupakan dasar panidangion kesaksian iman panidangion ni haporsiaon ni halak Yahudi jala domu tu panidangion ni las dipadumu do patik si hanguluhonon nasida ima didok naking jalaikon haholonganmu Jahuba de batam sian nasa roham sian nasa ate-atim sian nasa hosam doho sian nasa gugum boitaida naking amang do inang di ayat 20 sia sahat rodi ayat 30 ido alus ni Jesus taida disi ima panidangion haporsiaon ni halak Yahudi jalaikon ajar hononna de tuaka yanakonna generasi ke generasi sudut tu sudut ulak-ulak kononna berulang-ulang songonan idokna di epistel tanaking ikon tonahononna doi aturan patik uhum ni debata dari generasi tu generasi jala patik paduahon didok haholongan mudo dongan mi songon dirim ima di ayat 30 sadai alani amang dohot inang topik ni minggu ta sadarion di baen dodisi maka holongi Tuhan debata dohot dongan colma
alani adong tulu na naing idaota sian turpukon. Na parjulu sahali naing dohonon na tuhita makaholongi debata dosdo argana makaholongi dongan colma. Dang utibbo makaholongi debata sian na makaholongi dongan colma. Dang umarga makaholongi debata HP dang dihaholongi dongan na colma. Dus doi sejajar doi. Dang boy dohonota huhaholongi debata. Alai dikesampingkan makaholongi dongan na colma. Alatakas do didok di sada Yohanes 4 ayat 20. Pergabus do halak didok holong rohana tu debata. Alai dihosomi dongan na colma. Tung sungod dia ma ibana. Makaholongi debata na di idana. HP dongan colma na di idana. Dang buy dihaholongi ibana. Asa ido amang dohot inang. Parbuay holong ni roha tu debata di patuduhon mai holong ni roha tu colma. Ido taida nakanin marhite ayat 30. Jala makaholongi ibana sian nasa ate-ate sian nasa roha do sian nasa gogo. Uhud makaholongi dongan songon diri ni iba. Mangat doi sian saluhud akapelean si tutungon nang pelean na asing pe. Ido silang nabinuan ni Kristusi. Makaholongi debata, makaholongi dongan colma. Umangat doi. Nang pe dipasahat akapelean didok nakanin di ayat 30 tului nakanin. Dipasahat gudeng akapelean di bagas joroi. Alai menyimpan kebencian terhadap saudaranya. Roh ibana tu bagas joro martangi yang mangalopi tangan marede ibana. Alai dang marsiatoan dang marsipakiulingan marsi hosomando. Dipasahat gudang akapelian na tu bagas joro. HP keluarga nape Paula so diida. Paula so diboto na di bagasan si taonon na di bagasan penderitaan. Haolongi dongan mi doson dirim. Molotagotil tangat ta amang do inang hatchit. Hatchit do kan molotagotil kan unang gotil halak. Manang dia na pinangido ni roham bahenon ni halak tuho ima patupa. Sa di bagasan di ido naking amang do inang. Makaholongi di bata tarida mai di bagasan ngoluta siganu pari. Jangan ada yang mengatakan saya berpelayanan di gereja, saya adalah hamba Tuhan. HP naturas nape dang dipasangap. HP naturas nape dang dipardulihon. Dengan alasan siapa yang mengikut Yesus ditinggalkanlah keluarganya ninda museate. Ditadikom mah dangi lapatan nii. Unang keluarga mangabati ima parsauranmu dohot debata. Bukan berarti kita meninggalkan keluarga kita. Gabi ido alasan ni akah perkembangan ni hak Kristenon di bagasan tikion. Dang rekod keluarga, dang rekod namarna tua-tua. Merasa inklusif, merasa eksklusif. Merasa dirinya sudah mengasihi Tuhan. Alai donganna saudaranya nani idana dang dihaholongi ibana. Napaduahon amang dohot inang marhite turpukon di paingot do tuhita tahaholongi madebata sian nasa rohata sian nasa ate-ateta sian nasa hosata sian nasa gugutta dang marsatonga-satonga teh
dan merdua holong, ya kan? Jolma saja tak suka dia jadi merdua holong, kan itu kan? Nalomuar rohat tamangid dihonik teh merdua holongi kan? Ya, Tuhan pedang lomorohana merdua holok kita. Tuhan pedang lomorohana merdua roha jolmai di bagasan ngoluna. Unang satonga sian nasa ate-atem, sian nasa roham, sian nasa gogom, sian nasa osam ninna didok naking. Jangan setengah-setengah. Dang merdua roha. Dang ikut-ikutan, jangan ikut-ikutan. Asa di bagasan di ido nakanin amang dohot inang parsitu tuota nama dok holan debata di bagasan Yesus Kristus do si sobaota si haholongata si yoloata songon bangsa Israel nalahu memasuki Tanah Kanaan. Mereka akan berjumpa di sana epistel tanaking dohot bangso namar soba tu debata gana-ganaan takas dipaingot debata bangsoi marhites i Musa asa patuduhon identitas diri mereka sebagai bangsa pilihan Allah dan gabe penganut politeisme nasida marsoba tu debata ni Israel hape marsoba nasida tu gana-ganaan marsoba tu berhala. Lasungonido nang hita di bagasan partikianon amang dohot inang. Nunga di palua Yesus hita sian parhatobanan ni dosa. Songon debata ng paluahon bangsa Israel sian parhatobanan Mesir membawa mereka masuk ke tanah Kanaan. Jala hita pe sedang dalam perdalanan ni dohita menuju Kanaan yang baru, menuju Yerusalem yang baru. Alani di bagasan pardalanan ni gudang akan aboy mangela-ela hapor siauta sehingga kita menyembah Tuhan yang politeisme. Mardebatahun gudang akadebata dalam huruf kecil. Tuhan huruf kecil di tengah-tengah dunia ini. Taida di partikian sonari amang dohot inang. Dihamajuan ni teknologi, dihamajuan ni media sosial, orang asik online, ya, chattingan, buka Facebook, atau mungkin main game, ya, ketika beribadah, mengikuti ibadah, alai dia asik dengan online-nya, marhite handphonenya, gadgetna, marhite FB-na, alai offline do ibana tutuhani. Buhado hita amang dohot inang hanya sejenak. Patuduhon ima keseriusan kita marsoba marsaur dohot ibana marhite ibadah kita yang mungkin hanya 2 jam. Sekarang juga kita lihat ima debata alternatif Allah alternatif. Osrohaku amang do inang hitana pungudison akalan sia opung boru opung doli dang adong berahita maniup pajaga ni daging ate najulo moloborhat mangarato akageleng na dilehon do pajaga ni daging asa tahan balbal ninna tahat tigam asa mabiar halak dilehon pitonggam na. Mudah-mudahan kita tidak ada lagi maniop hagogo oni marsoba tulsi marpos ni roha tusi alay nunga marpos ni roha tu Tuhani. Jalataida di bagasan partikiata amang dohot inang ya mendewakan atau mungkin menomorsatukan menghabiskan waktu kita dengan pekerjaan, dengan hobi kita, dengan kepandaian kita, dengan harta kita. Habis waktu kita yaitu untuk pekerjaan, untuk hobi kita, untuk kepintaran kita, harta kita. Bukankah kuasa Tuhan lebih hebat dari itu semua? Dan bukankah Tuhan yang memberikan itu semua?
perkarejuatai, hobbitai, habis taratai, artatai. Kalau Tuhan menghentikan itu semua, kalau Tuhan mengambil itu semua dari kita, itu tidak ada artinya. Dan hadong labani iya mangdot inang. Jika Tuhan menghentikan waktu kita, waktu yang diberikan oleh Tuhan, edang tik kita senario namang do inang, itu adalah waktu Tuhan. Jika Tuhan menghentikan waktu yang diberikan kepada kita pasti sudah check out. Ya, check out artinya ngamate. Check out hitasian portibion. Alanido amang dohot inang di partikian sonari, apalagi anak-anak muda unang imanakanin, mendewakan, memprioritaskan, menomorsatukan pekerjaan kita, hobi kita, kegiatan kita, harta kita. Alai, prioritaskanlah Tuhan di dalam hidupmu. Maka holongi debata patuduhon parsitutuota marsob batu ibana, parsitutuota ima laho mangului ibana, di bagasan ngulutta mangulahon lomoni rohana, jalan patuluhon naing mahita bagian harajaon ni debata. Unang songon si boto surati nakin didok di ayat 30 dung di bege Yesus patas nama ralus ninna mamadok ibana dang sadia daw hosian harajaon ni debata olat ni dang adong bena humro pasukun-sukun ibana dang daw hosian harajaon ni debata lapatan nadang sahat do ibana alai hita ikon menjadi bagian harajaon ni debata puasa dang sahat ibana puasa di dok Yesus naking dang daw ay holong marbinoto do ibana, di boto ibana do holong ni rohai, di boto ibana do songod dia mangulahon, alay dang diulahon ibana, dang dihanguluhon ibana, tidak menjadi karakter hidupnya, songod Yesus yang memiliki karakter kasih. Alani ido amang do inang, taboto do, taatusi do, alani ibo hado hita, asa sahat tuna mangulahon menjadi karakter hidup kita ima holong ni roha songon Yesus naung makkaholongi hita di bagasan ngulutta siganupari perjulu do ibana makkaholongi hita naing mata patuduhon holong ni roha ta itu ibana di bagasan ngulutta los ido amang dohot inang ala holong ni roha ni debata sola gracia ninna kanaking ima reformasi Martin Luther hanya karena kasih karunia aha maharoa amang do inang si banggahonota di bagasan ngulutta diadopan ni debata dadaholan sola gracia 507 tahun kita merayakan reformasi Martin Luther alani amang do inang bagaimana kasih itu tidak hanya mungkin kata-kata tanpa makna atau mungkin hanya slogan tanpa aksi. Alai di bagasan di ido hita bican di lehon Tuhani di hita ima partikian nama ce arga di bagasan ngulutta saneng tapake mai mangulahon patuduhon holong ni rohatta tu debata songon Yesus na makkaholongi hita selama kita hidup di dunia ini kita diberi waktu untuk mengabdikan diri kita mengasihi Tuhan Allah dan mengasihi sesama manusia. Asa di bagasan di iya mang do inang taida naking gudangnya kadongatay ate nang jumulu manjuluani hita. Kita juga menunggu antrian itu ya. Idokan menunggu antrian. Kalau di rumah sakit do hita las rohata nomor sede kan. Apalagi BPJS. Baja mo pak pegi ngalawi mabebu antrian nih kan. Alai molo menghadap Tuhani tado holong rohata nang pajupang do Tuhan alai molo sahatu check out sian portibion nomor antrian perpudi mau Tuhan ni nahita do kan iya alani do amang do inang mono naking dang sala na tersurat di wartai ima dongatta doli-doli naking 53 tahun marujahan marpaung danak doi alanyaha umur boleh tua alai dang malua do dang sidi jadi dianggap doi danak di huriat tamang do inang jadi dang pola mekel hita naking molo di do danak HP si jahat titing dang percaya diri macahahoni
dalani doa mang do inang sotung lebahita. Sotung lebahita di bagasan hapor syauta. Ima diaka ritus-ritus dohot aksi nyata yang mau kita lakukan di tengah-tengah kehidupan kita, menunjukkan cinta kasih kita kepada Tuhan dan sesama kita. Amin. Martang yang mahita. Tuhan Jehovah di bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang, mauliati di pasahat rohanami Tuhan. Dia sini roham na totong patuduhon holong ni roham di hami. Gabi boy hami Tuhan di bagasan tikyon marlas ni roha, menikmati marnida asini roham holongmu di bagasan ngulu nami, rasi rasa di bagasan tikyon. Cala totong di paingot ho hami gomos marhite hatam asa manotong holong ni roha nami. Ima tu Yesus Kristus si palua hami, cala hupataridaho kami may Tuhan. Di hauduhon nami, panguluyon nami, mangulahon lomo ni roham. Cala totong menjalin hubungan yang intim, yang erat. Dohot Tuhan marhite persauran nami si ganupari. Cala patuduhonon nami mayang tuaka dongan nami colma. Tuhan debatama nami lausongoni diaka ruas ni huriam na di bagasan parukilon alani parsahiton. Tuho pasat hami Tuhan nasida ona mangalehon gugo pos ni roha disudi akka pengobatan perawatan na sedang dibulus nasida mangalehon hama malum di pardagingon dohot partordion los di bagasan tikyon di patupa ima dewan diakoni sosial do ima songondalan papunguhon tupak tuaka ruas ni huriam na di bagasan na patut siurupan nami alani hamaolo ni ngulu diaka perekonomian dohot hagaleon ni pamatang alani parsahiton marhite-hite amplop diakoni sosial pasu-pasu masudia karuas ni huriam buka ukap roha ng pikiran nasida mangalehon ima basa-basa nang pinasahat mo to nasida di bagasan ngulu nasida asagabi habaoran ni pasu-pasum nasida diaka nang pinasupasum lahobahenon nami Tuhan mangurupi akadongan nami na di bagasan hagaleon dohot si taonon atong tarpuji magwarmo alaniasi dohot denggan ni basam mga sahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata marhite na marede sian bukwede nomor 202 ayat 1 2 ayat na mangihud laus tapasahat mapilian paduahon.
Priani Tuhata dina laho mamis tahun 507 tahun reformasi Martin Luther tapatu pado di bagasan minggu tasadarion ima ulaon parpadanan nabadia alani pinangido matuhita yang belum lepas sidi kami harapkan tidak mengikuti perjamuan kudus ini dohot akar ruas ni huriata na hona ruhut parmahanion pamisangion alani tapasonang marohata Marede Mahita Sian Buku ED 152. Akan nasodoho tetap mahudul dengan anna Dameni dibata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate muna dohot roha muna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di Banua Gijang asi maroham topot mahami na pungudison adorang hupangak kami anon parpadanan na badiay lehon matodi perbadia tuganup hami asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop kami pargugoy mahami maswadahon diri nami asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului say taiti marohanami asala malungun hami tu Banua Gijang asa say masihol hami pay maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Kita akan ang pinarhamaol ni debata kita sakap nuayang mangaton parpadanan na badiyay dibaheni tatibang majumulo manang nataw hita marulaon na badiya asa unang honauhum manangise siyan hitaon ay holan na uduk roha jala na manulsoli rohana ala ni pabahenan na nasoture jala na manopoti dosana jala na porsea dihasesani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan na badiyay alayak kanadohot marulaon na badiya unang bedi uloy sibolis unang bedi dati mardosa tung padaw hamuma rohamuna siyani tunggo tapon hamuma hosom dohot late ni roha alay paingo-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus nang mate cala nang mulak mangulu humokop pamu asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay dibaheni tatakasi majolo rohat tabi jala alusi hamuma suku-sukunon jong-jong mahamu saluhut na mangihuton parpadanan na badiyah di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot ala ni pangalosim di patik ni debata molo di parhatutu roham
dogma olo. Namarsak do roham ala dosami, jala dipangido roham, neng malua honuaing sian dosam, molosongoni roham dogma olo. Diparhatutu roham do, nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa, ibana nang mate dohot mulak mangulu humokopo, mamorsan jalamane sadosam, molosongoni diparhatutu roham, dogma olo. Olo doho manggotapon sian nasa roham, late ni roha dohot hosom ni roha, akup ni i, olo doho mardinggan dohot halak, na mangarsakiho, jalan na ulo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sude dosam, molo songoni roham dogma olo. Atong tapauduk be marohata, jala tatopoti masude dosata, ihutok kamu matangiangon di bagasan rohamu nabe. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa godang dohami, ay jojo tulahu si hami patikmu, tamado hona uhummu hami nuaing doho sogut, molo balasonon mu tuhami hobar tu pabahenan nami i, alay ala ni godang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung nilehonmu humokop hami, ala ni i umbahin na hami mangido tuho, asi maroham di hami, say jalo mahami, say sisa masudedo sa nami, jalalehon tod di parbadia tuhami, asa margugu hami mangalo na sa dosa, dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham, saliling di tanoon do pehami. Amin. Atong hamu akka na manopoti dosa muna, jala na mauwas di asin ni roha ni debata, say sahat matuhamu na hinaporsyan muna, mga sahon hata ni Tuhan Jesus dohudok tuhamu, pos maroha muna, nunga sesa saluhut dosa muna, marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi perbadia. Amin. Alia manami na di banua gijang, say penorbadia maguarmu, say romaharacaunmu, sesaut molomoni roham di banua tongaun songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punah harajaon, dohot hagugun, rodi hasangapon, saliling nililing na. Amin. Udul mahamu. Maredehita. Atong tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu bornginay, ujutar cehe ibana, didok mamauliate, dungi di ponggoli may, di parlehon matuak kasisiyan na,
Uhud madidok, jalo hamu mah, jalapangan mah, dagik kudoi, nanilehon tuhamatian humoko pamu, bahe kamu mah songoni, bahen parningotan muna diau. Jala dungsun nasi damangan, dibuat ma panginumani, didok ma mauliate, dungi didok ma tunasida, jalo hamu ma, sudi hamu manginum siani, ia panginumanon, padan nai baru maun marhite-hite mudarhu, naniusehon humokop hamu, bahen hasesaan ni dosa, bahen hamu masongoni, bahen parningotan muna diau. Atong Roma hamu nunga rade sude ida caladai hamu ma dengan bahasa ni debata. Alleluia.
Oh
Edde puji-pujian, madok mauliate tu debata, dinang tajalo perpadanan nabadia, maredde mahita sian 435 ayat sada, inangi doma cong-cong mahamusa luhutna. Puji matuhan debata ale tondiku, jalana sarohaku di bagasan mamuci kewarna nabadiai. Puji matuhan debata ale tondiku, jala unang tung halupahon denggan nibasana sudena, ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena, ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tuho denggan basa dohot asini roha, para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata, lebat tarimas jala para si roha godang, dang dibahen tuhita na hobar tu dosata, jala dang dibaloson tuhita na hobar tu hajahatota, songon asini ama-ama tuaka anakon nado, asini roha ni Tuhan debata diaka na makabiari ibana, nung ngatakas di patuduhon debata holong ni rohanai tuhita, dinamate Kristus humokop hita, uju pardosa do pehita, atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna, dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai, dibaheni, sai pucion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata, olak nion rodi saleling nilelengna, amin tatangiakon ma peleata. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon nadinggan, dohot nasau libasa na moliutus, upasata hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho, saya jalo mega be uap na khusus di jolom, pasu-pasu mejala ramoti, asa huparhasaya kami pelianon, pati bulon harajanmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion, buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say penurbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago.
Jalohamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita manginang sopola marsijalanga kita ala masuk nama tu kebaktian remaja Jamualu Burhat Mahita.